24 November ndekuti November kupita kumapeto mwezi wa chinamba 11 muchaka cha miezi 12 cha 2024 tikamaliza November iyi ndekuti tikhala tikulowa December. Tikozokhala ti mavuto athu ndi ambiri bwanji komabe tikuthokoza Mulungu chifukwa tili nawo moyo. Ngati tili ndi moyo tili ndi chiyembekezo komanso tili ndi cholinga chimene Mulungu akutisungira moyo. Programu yake ndi ya Hot Current pa 24 November 2024 kuchokera kuno ku Times Television kunyadira timati TTV. Langa dzina ndi Ndevu Zamwayi Wonder Msisya, ndatulukira nawonso amaphang'ombe achunga bayana chunga komanso amsukuluzi a Jona Bankuku. Mwaswera bwanja zibambo? Taswera. Kaina. Timanjoya kwambiri ma comments anu, feedback yanu. Ena mutitukwane pang'ono tidazolowera, ena mutiyamikire pang'ono tidazolowera, ena tiphunzitse ati timalongolola mutha kuyankhula mosakuwa zabwinobwino. Muno ni mu Hot Current mmene mumayaka moto umatha kubwera lero kuti ndiyankhula pang'ono mmene umayambira kukwera moto ndifuna nditapanga ina siku limati akakhala muli kanzimu program panaka siya ubanda umati ukamakaonera umadaboti kuti ni makuwa ndineyo ni makuwa choncho umakhala kuti ukali wafika pa the passion, it's the passion, that's the word, it's the passion. Dzikoli tizilikonda tonse chifukwa anthu ena amaliona dzikoli ngati aisi chakwanu ibola chizingokudyera ndalama, bola chikupasa ndalama osachifera chidzikochi kulankhula kosamanga. Sales Enterprise ma sponsors athu pa 29 pano ali ndi Black Friday kumene asisa mitengo ya zinthu. Nde mwaona mu advert imene jai kuma anthu kumati mwina angonama ndeni mati ndikuoneseni katundu wina amene mukumuona mu advert muja. Mwaiona iyi solar power bank yo charger ndi solar imene iyi ili pa 125,000 kwacha. Ndipo mukagula panopa ndekuti muigula pa 165 koma mukakaigula lachisanu pa 29 ndikuti mukapulumusa 40,000. Imeneyi ndija ya 20,000 kamati chani emuchanchanchani imeneyi ndi imene. Nde tili ndi Samsung Galaxy A05 imeneyi ili pa 270,000. Mtengo wake wa masiku onse ndi 300,000. Tikukambatu mukakagula lachisanu likubwera pa Black Friday. Nde tili ndi matijano Redmi. Okay. Redmi kutengera kuti machokera mbali iti yako America. Redmi A3 imeneyi ili pa 250 pa chisanu pacha. Otherwise mtengo wake wa masiku onse ndi 290,000 kwacha. Nde tili ndi iPhone 11 yes. iPhone 11 imeneyi ndi Pro Max 256 gigabytes. Imeneyi ili pa 1,150,000 pa chisanupa. Ndekuti mupulumusa 150,000 kwacha mtengo wa masiku onse. Na mukhoza kuona zosasegula isi. You know? So uyu ndi Peter amene amatipasira program imeneyi ya Sales Enterprise pa chisanupa. Ngati muli muzomba kama muli Lilongwe komanso mufuna mutangoyimba mafoni zumatheka nzana umayimba foni zumapanga deliver. Ine ndemwe ine ndapasirako anthu ena ndithu atagula katundu kuzandisira ine nkuwapasira anthu. Bwanji timveso uthenga wawo wa Sales Enterprise amene tufuna tipitirize ndi program yathu. At Sales Enterprise, the low price event of the year is finally here. Black Friday. Get original products this November 29th with crazy prices like solar tank, Quint PDQI wireless charging for just 125,000 kwacha and save 40,000 kwacha. Winter paper A4 8GSM at 11,000 kwacha and save 3,500 kwacha. Buy brand new Samsung A05 4GB RAM, 128GB storage at 270,000 kwacha and save 30,000 kwacha. Redmi A3 4GB RAM, 128GB storage going at 250,000 kwacha and save 40,000 kwacha. Get iPhone 11 Pro Max, 265GB storage at 1,150,000 kwacha. Save 150,000 kwacha. So get to Sales Enterprise this Black Friday while stock lasts in Lilongwe. We are in South Park Building in Area 3. In Zomba, we are in Sales Enterprise.
nkhani zathu mu program yathu ya lero ndi zitatu. Nkhani yoyamba tufunsa funso, kodi mavuto amene ali mdziko muno aliyense akhoza kutchulapo mwina atatu, titapasana mpata kuti tchulani mfundo osati mfundo, mavuto atatu okha mdziko muno mutha kutchulapo mavuto atatu. Funso ndilo kuti tuphonya pati, tikonze patipo kuti mavuto amenewa athe. Nkhani yachiwiri tikunena kuti titaona zikwanje mbali ina kwina taona myala anthu akugenda, kodi zipolowezi zandalezi gwero nchiyani, tipange bwanji kuti tikhale mdziko la bata ndi mtendere. Malawi lakhala dziko la bata ndi mtendere. Amalawi ndi Amalawi okonda bata. Izizi zimenezizi ndi mwana wa ndani amene akumatusa zikwanje, ndi mwana wa ndani akumayambisa zokuti tigende. Kodi umenewo ndi Malawi? Ngati takwiya tizigendana, tizitemana, tipange bwanji pofuna kupereka mikwiyo yathu popanda kuvulazana, popanda kuonesana magazi, chifukwa Amalawi timakonda bata ndi mtendere. Tufuna tifunsane, tikhale pasi tonse, tisiye zikwanje uko, tisiye myala uko, tikhale pasi tiyankhulane. Kodi tipange bwanji kuti tiziyendera limodzi? Zikuoneka kuti sitikuyendera limodzi. Nkhani ina tukamba zisankho za 2025. Kodi tione ziti, timve ziti pamene tikukonzekera zisankho zimenezi. Phase yachiwiri yatha, tikhala tikulowa phase ya number 3 kumene anthu akulembesa. Kodi manambers akuyenda bwanji? Kodi MEC ndi NRB pano agwirizana zikukhala bwanji? Ma problems ndati tingakonze bwanji kuti tikhale ndi chisankho chabwino 2025. Ndakulandirani kaye amaphang'ombe komanso ndakulandirani kaye kale amsukuluzi. Amsukuluzi tiyambe ndi nkhani ya ziwawa ndi zipolowe. Kodi tuphonya pati? Chuchitika ndi chani kuti all of a sudden anthu amene timakhala bata ndi mtendere tidavomera kuti khala ndi democracy, ndipo timadziwa kuti kavomera zimezi tonse sitingakhale a UDF, tonse sitingakhale a MCP, tonse sitingakhale a DPP, tonse sitingakhale a UTM, tonse sitingakhale a mbakuwaku, pazikhale na mbakuwaku pena pazikhala mmene zimayina kukhalira ndi choncho. Tizisemphana ndithu maganizo koma sitizigendana, sitizitukwanizana, sitizitemana. Izi zikuzionazi zizizi. Kodi vuto ndi pati? Chasisa zaye nchani kuti njovu ichoke mnyanga? Amsukuluzi. Ineyo ndiyambe kunena kuti ndiloze mwina magawo awiri. Chabwino. Poyambirira penipeni tikamakamba political violence ndimaona ngati kuti ikhoza kutha azitsogoleri, chifukwa ndinene chonchi mene ilili DPP ndi uli mtsogoleri wawo ndamuthalika, MCP ndachakwera, anthu amene wawa ndangotchula zitsanzo zochepa chabe. Zikulu. Yes. Pajena sabwiza nazo zimenezo komabe bizinazo kuliso atsogoleri. Atati adzima pantunda kunena kuti akuluakulu ngatala chakwera, that is ife IMCP kunoko kuno ku Central Region a DPP nkwawo so kuno fanda Malawi atha kupangitsa msonkhano paliponse. Wina akagenda kumene kwa DPP afuna kupangitsa msonkhano achakwera ngati mtsogoleri atha kuyima kudzudzula, ndipo alankhule wozi atsogoleri samagenda nawo tu, amagenda ndi anthu amusi. So akalankhule waja ndi adzilankhulanso ndi atsogoleri amene amang'anira achinyamata mzipani zawo, fuka azimayi sagenda nawonso. Kwambiri amakhala kuti ndi achinyamata. Chabwino. Ndiye kuti ngati kuli ku MCP ndiye kuti amalondera. Sindikufuna ndione mnyamata wa MCP akhala patsogolo kuyambitsa zipolowe. Zikazangozimva iwe Steve iwe. Ndithana nawe. Ndithana nawe. Amuthalika. Iwe nomali chisale. Undisamale. Nakupatsa kuti usamalire chinyamata osati kuti achinyamata adzigenda kapena adzitenga myaka. So atsogoleri akapanga set that particular tone. Abana kumusiku anthu amaopa. That is mtsogoleri ngati mulemekeza. Chifukwa mtsogoleri sangalankhule zina, iwe ngopeza kuti ulankhula zina. Anthu ambiri amene amagenda kumusikucha amakhala kuti apanga misinterpret kulankhula kwa anthu ena aso andale very carelessly misonkhano so andale chifukwa china so lakhaji menecho. So understanding ya director
wa chipani understanding ya mtsogoleri wa chipani ndi ena musimu amene akapita ku chipani kuja amangokhalira mwina jada jada dia kachasu so understanding yawo interpretation yawo ya zimene ena akalankhula pa msonkhano zimakhala zosiyana kwambiri koma overall ndimaona ngati kuti azitsogoleri azipani atafuna kunena kuti anthu asamagendane mdziko muno they can do achunga pamene asira apankoko mwaonapo utsogoleri ukubwera bwanji poyera nkudzudzula zimene tazionapo tili ndi ma examples kuti tiupeka nkhani tidade napo kuti taonapo ndithu ziwawa mwina 5 titaonena choncho mwina 4 kulilongwe apa taonanso kundilande mukumbukirenso kuti mbuyo monso nthawi inake even a president nthawi imene yoyo apita Mutharika atapereka ma nominations awo ku Mount Sochi ndi atupere muzi ankafuna apite kundilande adachitaso zamyalamyalazi sizinali zinthu zabwino even Malemu Chilima ankapita kamphalombe kankujira dzulo adate maso kumene koko mpaka naso magalimoto awo kumene koko Joyce Banda ku Phalombe komwekoso yes now izi zimayamba chonchi tusoweka chani kuti zimene zizithe tisazioneso kuyambira pano kupita chitsogoloku pa nthawi yangati inoyo imene tikukonzekera chisankho ndale zisatipangise kuiwala umunthu wathu ndalezi taziona nazo ena taona akumaoneka ngati madolo pa tauni ndikuzapusa atagwa kundaleko anthu mipando itatha ndikuzambanso kutifuna anthu anzawo nthawi zina ndalezi zimapangisa anthu kumaona ngati kuti they are insulated ngati kuti ali paokha above the law ndinene mawawa inetu ndimaona ngati zimene zachitika kundilande zimene zakhala zikuchitika madera osiyanasiyana mwina anthu sakuziwa kuti kundilande kwachitika zota yes Moses Kunkuyu nduna yazofalisa nkhani abwana athu adapita kundilande atachoka mchilomonimu ndi kuchileka ndiye seti amakusa anthu lembesani last day yolembesa ne kumene kuku pakumveka ma version osiyana koma anthu akundilande atisadakhutiside kuti akunkuya alwa kundilande kupanda odi khanga kuti kuli malandilodi kundilandeko kumene anthu amakaudira ndauli kumene koko chifango bwera asokoneza malonda myala pa version yomwe ilipo ndimene ine kukhala kuti ndalama khangati zimana siya kundilande kukwachi nsewu zidali zochepa nde amati simukasiya pa msika tufuna ndalama zimene zozo ma versions zake ndamene wawa but whatever the case kudatuluka myala kugenda nduna nde mati singokonza mabebu mwina kutheka ina sakuziwa kuti mungoti kundilande kwachitika you can continue bwana ndakhala ndikumamvapo anthu akumanena kuti ndilande sisunga kape kumayankhula mochemerera omwewo amene akuyankhula mochemerera padzana paja anali anthu amene amadandaula zimene ndilande idapangira mtsogoleri wawo mwanena kale kunena kuti inalipo nthawi imene Mutharika anapita kundilande anthu kumeneko anakawathamangisa ndithu konvo yawo pano amenewo ena osati onse alipo ena amene akuti mwamuchita bwino Kunkuyu now ena akongolesiwo nthawi imeneyoyo ankati mwamuchita bwino APM yo pano they are now on the receiving end chimene uthandaza nchonena kuti zinthuzi sizofuna unyadira you just don't know when your turn is coming miyalayi iyi tikayisirira kuti ikhale chikhalidwe siku lina ogendedwa muzakhala ino siku lina othawa muzakhala ino timanena kuti olondakhala kuti anthu musiyana motani ati kasana udire kandrama zosizina ukwanireni kaya chipani chosimukuchifuna kaya boma lalephera kaya akamanena kuti boma ndilomwere zimakubowani nkhani ndolera kuti tili ndi njira zina zochosera bomba tili ndi njira zina zothana ndi iye amene sitikugwirizana naye pandale in a democratic society njira imeneyo ndi amavoti kalembeseni chaka chamawa ngati simukuyifuna boma la Malawi Congress kayichoseni pa ballot ngati chaka chamawa simukufuna kuti DPP ibwerere pitani mukaponye kuti DPP isalowemo mboma that's how you do it now izizi tonse a media tikhale pasogolo kuyankhula
and tisatenge mbali ayi. We must condemn violence regardless of akupanga ndani. Number 2, anayamba apa nzangawa apa nkuku kunena kuti kundaleso tukuyembekeza kuti asogolere zinthu ngati izizi muziyankhulapo. Musamangothamangira nkhani zina zinakachitika apa munakaona ma press release anthu atatulusa koma nkhani ngati izizi pena pake matha kuona kuti anthu andalewo samaonesa political will mmakhala ngati mukuzisekerera. Chachitatu, ndipemphe inuyo amene mmakhala asogolere in these local environments umumu m'masociety athu m'mikwalala mwathumu ogenda kuti timawadziwa. Yes, ndana athu timadziwa kuti ndi awa chifukwa kuti anthu amene wowo samakumana ndi zosatira. There are no consequences of these bad behaviors. Ndifaka anthu aja amapitiriza mapanga zimenezo. Wina anati wamangidwa china chake nkuchitika muona ena azakhala ngati chisanzo chonena kuti koma zimene samapange. Koma chimene chimavuta nchonena kuti izizi timazilekerera. Ani nthawi zina timazilekerera makaso tikakhala kunena kuti apolisi akuopa kumbali ya kuboma. So zikabwera ukuku anthu akakhala kuti akuthamanga ndikumagwira anthu amati mukondera. So ndipemphe ngakhale ku polisi kuti when it comes to issues of political violence, chonde be as professional and as independent as possible. Yense opanga chipongwe nzake isanasot ndi mlandu amangidwe tisaone nkhope. Komaliza ndimafuna ndipempha amalawi. Inetu nimeona ngati kuti kale lija tinkanena ife tukula timanena kuti munthu ukakhala kuti ulibe mfundo ndi amene amayamba zotukwana kapena umayamba ndewu ya manja. Koma kwa munthu wa mfundo umakhala satisfied ndi kumatha kukambirana kapena kususana chinthu pa mfundo level ngati zandikutha. Nthawi zina izizi zomatenga manja kutenga miyala zikwanja zina zoterozo zimangonesa kuti pena pake kuganiza kwathu pena pake tikuperewera ngati amalawi. Chonde we can do better. There is no country that can develop because of political violence. Ndipo ena amene amavlala chifukwa cha political violence yo amakhala kuti moyo wawo mwausintha forever. Forever they will never be the same. Alipo anthu ena amene panopo akulephera kuyenda chifukwa anapangidwa zipongwe pa ma political violence misonkhano ya zipani. Ndipo ena chidwi chawo choti even apite ku misonkhano ya ndale chidatha. Mavoti ena azibwerera mbuyo ngakhale ife tikuwalimbikisa koma ena akaziona zimene zakhazi kuchitikazi amanena kuti izizi ndi ufera zeni yake. Amalawi, it's time for us to rise against political violence. Ndipo sitikusekerera wina aliyense kankulu simmakonda kasana odile kandata alinde maindo afupi. We don't care. At the end of the day zogendana ATPP inuso mumve, IUTA mumve, ambakuwaku mumve, tonsefe timve kuti as a country we have one voice and that one voice is against political violence. Ndaona mkono wanu muziko muno tili ndi anzathu adatha maiko kwawo. Tili ndi anzathu kuna ku Burundi, tili ndi anzathu kuna ku Rwanda. Ankayamba zopusa zimene akuchita anthu awa. Wina kutenga chikwanje, wina kutenga myala. Izizi zimayamba chonchi. If we do not control this, believe you me, leo khozokhala ngati wachenjera chifukwa wagenda ndiweyo. Mina kunenerawa sikulina mwala umazabwirira kugenda. Inu mufuna tithawe munomo zona tisiye basi tithawe chifukwa chokuti anthu tikususana mfundo. Chifukwa anthu sitikumvesesana. Now, nimafuna ndikudakambapo roho ya ujeni ya anzathu azachitetezo. Fambuyo mutaona apo azachitetezo akuyitana kani ma secretary general akuyitana akulu azipani nkukhala nawo pasi ndikuwauza. Chifukwa ife timaziwa kuti mukakhala kuti wivi ndikuli mademo ena amene amayenda memu jamwa makhala intelligence. Sikuti ajama nkhala kuti nda mademo makhala intelligence ya MTF makhala intelligence ya police amafuna azona kuti chikuchitika ndani. NIP amene amakhala mo mujamu. Pafuti pasopa kuti tikhalirane limodzi. Chofunika ndi jana pa nkuku tikhalirane limodzi tiuzane. Mena kunena achunga ngati anthu ndipo tini mwayi. Masiku asala pang'ono kale pamene tipange ziganizo zathu pofuna kususana kapena kuvomereza zimene tikufuna osati njira yake imeneyi. I'll come there. Chabwino. Kana ufana nene kuti ndipange blame kapena kuti condemn. Selective condemnation ya political violence. Chabwino. Mene zidachitika kulilongwe. My president does that. Not just that. I'll get there. I could see people's comments. Okuti awa da MCP awa ndabo lolamula. Kamudandaule kamutani chakwera mpaka 2030. Anthu aonera kuti akulu. Akuganiza umene olo mutani sili kusintha boma lomweli. That's number 1. Number 2,
zachitika uku kundilani ehe iwe sukufunika iwe chakwera yeta nofanira kuti mene zinachitikira kulilongwe mene zipani zotsutsa boma zinatutsira ma statement ochita condemn I expected the same statements zituluke kundilande akunkuya atagenda kundilande maso zake omwewo. you understand? Yes. I expected IMCP yes apange condemn za kulilongwe yes apange condemn za kulilongwe with the same energy. Yes. Komano somanira kuti popeza agendayo ndi enemy watu pandale ndi kuti it's okay zichazomati genda galu akuzwe mbuye wake no sizilithandisa violence. I love mene analankhulira a vice president ausi kumbayani alankhula kunena kuti ino Malawi musalole kugwisira ntchito ndandale. Malawi ndi mmodzi. Yes. Kaya kuno kubera IMCP apakitsikani msonkhano kaya wa DPP apita Central Region abana we need leaders adzira flazi mene zozo in their political rallies. I loved his speech because akunena kuti Malawi ndi mmodzi komano mina pamene pakuperewera mphamvu pa ausi ndi vice president. Yes. Second in command komano anthu akumawo pano kodi ali kuti mbali ya ndale. as you speak member wa UTM so the former president wa UTM. Yes. Koma malankula ngati I think kwambiri ngati vice president. Yes. Chifa zikadakoma. Yes. Tinakava kuchokera kwa bwana. Yeah, mafuna mbere mbere poponi yafu. Zikanakoma tinamva kuchokera kwa bwana Mutalika. Yes. Because anthu amene amene akukanga zikulu zimene zizi. Tisamadikire kuti mpaka na bazafe munthu. Ayi. Ndiye soba nkumanena kuti ya press statements yatikuyankhulana 8 koloko usiku. Ayi. Ina would have loved kuti nkhani ngati izi tizithana nazo zidakali pampompa. Unafunsa unena kuti kodi a security achitetezo apapano akumatani gulu lina kagulu kena kamene kama ndipatsa dambisi ndikamene dambisi ndi yake basi kama ndipatsa nseru nthawi machito yache apolisi wa awawa kuli ndi chanu akangoneka kuti chichewa the moment anthu adziwa kunena kuti apolisi avala makaka nda DPP yawa kapena nda Congress apo anthu akangodziwa chonchija they can go at every length kupanga china chicho secho ndikupereka chitsanzo ma instance amene okamba kuti longwe okana kandi follow nobody abwana got arrested. Takumbuse anthu pajamona ngati matungo ulendo oyamba Malawi first akafuna kasiya kalata ku State House. Yes. Kuti aja kwera asiye pasi udindo ati zinthu sizili bwino anakoloka pa mlatu anakumana ndi zikwanje. Yes. Kafe maulidi our own reporter was there. Yes. Apolisi amene amateteza anthu anapeza kuti akhala joinano kuzikwanje adali mbali ya kuzikwanje. Yes. Zithuzi zilipo. We saw things Pambowe. Yes. Pa filling station. Ukafusa kala lero ndi timu yawo akufufusabe. Yes. Tinaona Sundwe. Kwa Sundwe. Yes. Nchinji. Yes. Anatseka nsewu. Yes. Maimitsa magali moto yes. Sina nobody got arrested. Yes kwanje. Mpaka na leroli akuti nobody complained ku police. Yakundilandi nangova kunkuya nina kuti aya police ambakale kufufuza. Nobody has been arrested this one sili kudziwa komano ndikudziwa kuti apolisi mwina manyazi awiro okatokhala nawo nakasubira kosiya sana mange akamangano kundira nthawi so ukundiko fuya kumanga so apolisi mayoramu nthani yakadakombera ndipo ni manja pano kumbukira yes tinaomba ndi manja yadagwira wadachita zachipongwe kwa makatengeza yemba ine ndimabwereza atagulira soma uniform wa police. Yes. I had an interview atangula kumene with her ndinkafusa kuti is the Malawi Police Service independent in minimum maonera ananduza kuti yes we are you're telling me you don't get any instructions from anybody else ananena kuti ayi ndikuti what if the president called you kunena kuti tamusiyana amene musamange akuti ndafusa kunena kuti malamulo amati chani ndikuti Mungu lankhula kuti mpaka nema kapena basi what I'm trying to say is kuti mai zimene munkanduza zija kunena kuti mmagwira ntchito independently sizikuoneka kunja kuno zimaoneka ngati kuti kuli manja ena amene akukuzani koma ine ndavinise kunena kuti
I've never imagined kuti a sitting president mina achakwera atha kumuza otsatira chipani chawo kuti kagendeni ine abana I've never imagined kumakhala ka excitement ka musimu wina kandi director kandi nduna yoganiza mwa half or yosaganiza kumene kutuma ana azikapanga zopepera ngazi zimene zimachitikazi. So whether it's MCP, whether it's in DPP, kandi chipani chanji about no form of violence kaibara muipa justify mwatu ndwanji ayi anabwera kusanda udire panakato kanjira zina ndilande ndilande ife ndakundilande no kaka kuli badwa za kundilande ife za udera atakafuna bila ndilande unaisesa ndilande unachoka naye kutiko kuti uzopyeza atu kundilande iya sitibwera pano pa kunyengerera zotemana kunyengerera zogendana ayi below the belt pama causes yes majitsazo ma DC ena nawo sama khaso osimba kwambiri yes tanzona hapo kuplanta ya kuno kulongweso alofu pa ndi timu yawo malemba makalata ena kumaito zonzo ne kuti DC uya kuyankhula mwandali tibeketsaso pa igulina kalana mi wanasinzawo amene opanga batema kana chingati kana chinayi adawoza kuti musapangirero kuti zochitika mupange mande ndo ndimawo mawa ndo napule program yako kana zochitika so kula za mabadile kujeno kukanengo chances could be musapange hapo lisa khalibiza aliku kumabadile tawi zira DC apolisi ata kupewa attention ina chifukwa anthu akakhala momwe umene kuti asimupanga kuti zathu zinde zachita mwantundwaji so azithanso kubalansa acho titseke nkhani imene iyi uthenga wopita number 1 awo alinzi kwanje zawo ndi miyala yawo komanso amene ali maudindo chifatisana mizana papa munthu sangangotuluka anthu 10 7 12 14 ungotuluka mwangosi pali wina wache amene wapanga organiza wapa saivili ndalama anthu amene wawo alipo wina wake kwamene kujeni kodi kumuhamati baya laka opereka kuzikwanje ndi ndani kaya koma alipo khapala opereka ndalama zoti anthu akakhapani there is an idiot somewhere who is paying anyamatawo chifukwa cha mavuto azachuma amene nawo then pali iweyo amene ukunyamulanoyo chisenga chikwanje ndi Malawi tatiyankhulireni mumveka bwino for any avoidance of doubt ndimanena kuti umphawi umene umavuta kwambiri mdziko muno ndi umphawi wa maganizidwe ndipo munthu ukakhala mphawi anthu amakugwiritsa ntchito vuto iweyo sumadziwa zonena kuti okugwiritsa ntchito amakhala atazipanga insulate amakhala atapanga njira zonena kuti lamulo likabwera kuti lizagwire ntchito iwo ambezeka kuti samangidwa nawo umamangidwa ndi iweyo chifukwa chakuperewera pa maganizo. Musalole kuti munthu akugwiriseni ntchito, musalole Amalawi, musalole nkhani ya mikwiyo ndiyo sayamba. Aliyense ngakhale ine pano ntati ndikuze nenso ndili ndi mikwiyo ya zinthu zimene ndikuona kuti sizikuyenda bwino Malawi muno. Na wina aliyense okonda dziko lino uteli yukunati zilipo zake zimene akuziona munanena inu kuti tizitchule zinthu zitatu titakuchula so mwina more than that. But at the end of the day kumazifunsa kuti so aliyense atati azikagenda aliyense ananena kuti solution yanga ndionena kuti ma issues anga kuti akhale addressed wina wake gamoto yake ndimchosere dashboard ndimugendere windscreen adziwe zona kuti nenda kwiya. What kind of a country are we going to build? Izino nzopasula dziko sizomanga dziko ayi. Ndiye kungopempha kuti chonde nthawi zina tikamachita deal ndi anthu andalewa muzigwisa ntchito mutu wanu muziganiza mawa timanena pano program nthawi zonse limafika. Tomorrow shall always come. Tinaonapo ena boma la DPP litasintha mmadziwa mukumbukira akwamba kulira atawafinya kwamba kulira pamene paja iya impepani yes nzaba iya please samachita kufika pamene popo ndimafunanso ndene kuti enawa pako at community level fundo imene ndiyofunikira kwambiri kunena kuti tikuwadziwa anyamatawa tiyenteze yankhulana nawo nthawi zina kumatha kuwapasa nzeru izi asama kutumeni akupasani zingati mwina so ndalama kuti ukamve ndalama zimene apasazo zosizira ngati zimenezo
akakugwira ndikupita ku polisi kana kazanena kuti ayi poti ate akupanga zokondera yes this is political witch hunt it's not political witch hunt imene ndi criminality ndi mlandu ndinu munthu osokoneza mtendere mwayenera kuti mmangidwe mupite mukakhale ku ndende so ndipemphe chonde ife amalawi tizikondana as a people andalenso pena pake ndingokupemphani ndi bwino kumakhala sensitive ndimakhala sensitive zina wanda tizinazoona sizimafunikanso kuti munthu achite kuuza tingoyerekeza kuti mene anthu atayala pa mafuta pacha akhala usiku wonse agona pamenepo ndiye upite pamene pacha ndikanena kuti mpendera yako choncho koma ndilomweli penapa tizivomera kuti let's be sensitive exactly so sitikunena kuti awagendedwa that's the reason no koma tikunena kuti poti tikuchita advise generally zino samazamba dala munthu kumaliro ndokone aka TikTok kako uzisema pacha piti anthu sakumenya anthu akuona ngati wakupha ndiwe so chonde penapa please ndibwino kuchita avoid zinazi ndimafuna malizire mote 1 minute apa yes ayi ndikaso yachiruka mafanira kuti anyamata ena amene amapanga izi alibe zochita mdziko muno ngongolezani ife bwanji bwera sanazipezeso zotheka ndi ntchito yawo ndikugenda now ndimaganiza kuti chifukwa walione kwa MCP ndingopatsa chitsanzo ine silimakhala konkuno abana kuwangochitika violence kwa MCP there are names that come out of senior people kuti ngati inzachitika izi ngati agenda timu iyi anthu ake wakuti awiri makwenda kuti akuziwa and some ministers are mentioned yes ku DPP amadziwa asikuona kuti amene angatsogolera anyamata kugenda ku DPP ndi awa ife maenda kuti madziwa yes sikulina ino anyamata amene mulibe zochita ino akakuita nani kukuza zikwanje kukuza kuma bwana ndimaganiza kuti ganyi muri patsayo ndosagwira bwana mupange mlizo kuti mwambe ulemba anthu ntchito sanu tizikakhaba zathu bwanji mulembe ntchito tizipanga zina zanzeru makanira mkanireni mulise manyazi kuti kampase mwana wako chikwanjeche kapena ona labo mpase ni mwana wanu akagenda iyo tatopa kugenda zinthu kuti zopepera nazo ya ngenda nzathu sizinapindulire anthu abana bali banapindula ni mwala bwana tidanena kale kuti mwala chikwanje si strategy khani pasi kambiranani kodi tingathandizani bwanji kuti dziko titukule chimodzi mwa zinthu zimene tinazo mdziko muno anthu a Mulungu ndi ufulu tisazauderere abale inuyo ufulu umene tili nawo mdziko muno tiziuteteza kwambiri chifukwa anzathu ena amasirira atakhala ndi ufulu pamene mukamba za anzathu amene anathawa nkhondo nali ku skulu ndi nyamata wina amene anathawa nkhondo cha ku West Africa Liberia Sierra Leone ndiye siku lina tagona ndiye panadusa ndege ngati helicopter pa campus ma hostel kuma mwamba ndithu kuma sound yake jamamveka munthu anadumpa kudumpa kukalowa kusikwa bedi ndifusa what's going on munthu umachita kuona kuti apumira mwamba kena kwamba kufotokoza zonena kuti ikalira chonchi ndege ife at where I'm coming from you hear that sound imene iyi ikundikumbusa kale kwathu ku Liberia kwathu ku Sierra Leone ife kumaona ngati kuti kumachita kuona kuti munthu ali traumatized chifukwa cha nkhondo imene anaichita experience ndiye kunongo amalawi chonde I know titakutani tosempana maganizo azipanizi koma chonde let's value the peace, let's value the freedom that we have. Zimaoneka zophweka mukakhala kuti muli nazo koma nkhondo si zinthu ayi si zinthu mati amipingonso ali ndi gawo lalikulu kwambiri chifukwa ndi gulu limodzi diso limene anthu amalikhulupirira amalimvera kwambiri tikamalalikira matchalichi tendi dzina neniso zimenezi osankhalira basi ndale palinaso ndi papodi amakhala za ndale zokhazoka nthawi zina let's have a moment kunena kuti akuluakulu ife tili ndi zipani zathu tikudziwa kunjako koma tikapita kumeneko tiye tipeweni nkhani za zipolowe mukuoneraho tikalenti lero ndi la Mulungu pa 24 November 2024 ndipo timve uthenga uchokera kwa Series Enterprise tikumani kuseriko.
At Sally's Enterprise, the low price event of the year is finally here. Black Friday. Get original products this November 29th with crazy prices like solar tank, 20 PDQI wireless charging for just 125,000 kwacha and save 40,000 kwacha. Winter paper A4 8GSM at 11,000 kwacha and save 3,500 kwacha. Buy brand new Samsung A05 4GB RAM, 128GB storage at 270,000 kwacha and save 30,000 kwacha. Redmi A3 4GB RAM, 128GB storage going at 250,000 kwacha and save 40,000 kwacha. Get iPhone 11 Pro Max, 265GB storage at 1,150,000 kwacha. Save 150,000 kwacha. So get to Sally's Enterprise this Black Friday while stock lasts in Lilongwe. We are in South Park Building in Area 3. In Zomba, we are in Sally's Enterprise. Sally's Enterprise, proud sponsors wa Hot Current inaso imene yala mulungu pa 24 November 2024 maonesa kuti ilipo ndithu iPhone 11. imene 11 Pro Max 256 gigabytes imene ili pa 1,150,000 nthawi zambiri imene imakhala pa 1.3 million ndikuti mwakayigula lachisanu uli pa 29 mupulumusa 150,000 kwacha. Tibwerere kunkhani zathu kukudusa timavieni kunjawo ta mabodza aku UDM utatha msonkhano kuchitika mabodza zikuoneka kuti ma 20 aja ambiri sada wasangalase ena mpakana akutuluka mavieni kodi chuchitika ndi chani ndiyabe ndina maphango what is happening sitingabwere pano osakamba mabodza mavieni amene akutuluka kunjawo kuti munyengo ya social media Tisapange pretend atitumizira omwe atitumizira athu akuitemu kuti tamvani koso izizi kuti ife ndinako kano kachina mbateni kamene kuchira ndira tsogoleni. What is happening? Free advice. Yes. Free advice. Yes. Inu amene muli anthu andale. Chonde. Pamene tikupita kuchisankho. Musamale ndi malami awa. Anthu azikujambulani. So be very careful mukamayankhula. Simalami yaukha. Even Komaso. fazi kuoneka ngati imozi mwa VN mwaoneka kuti adali kwa anthu. Yeah, anali meeting. Yachiwiri jo. Yeah, ndi amayankhula ndi munthu pa phone atamika I think pa hands free. Koma majambula na ukha. Yes. Nimamveka kuti audio ikumveka kuti mbali kunali mayu. Exactly. Yeah. Phone inali nthumba chifukwa imamveka ndithu kuti so to free advice, be careful. Muziyankhula nthawi zina zinthu zoti olo zitatuluka you can be able to defend and say kuti nankhula ndizi. Komanso inu kundaleko tikupempheni. Kodi mtsogoleri wanu azichita kulephera kukhala chisisi kulephera kumakhala akayankhula ndi ndani. Iyayi. And if you can't be faithful and loyal kwa mtsogoleri wanu kumpanga betray like this anthu ateno nokulowa utsogoleri wa dziko simakatipanga betray ya Malawi. Iyayi izizi zimaoneka ngati kuti iyayi is funny is what koma akakhala kuti iweyo ndamene wajambulidwa izizi sizabwino ayi tipemphe. Komanso kakhaidwe kanchitidwe kamene kaka tisamakapange promote kukhala ngati kukachita kukachemerera izizi nzochisamanyazi. Chipani china chilichonse chimakhala ndi secret awo. Aliyense wandale amakhala ndi mawu ena akukhosi wokuti amafuna kufotokozera iwo amene amuzungulira. Koma munthu azichita kukhala kunena kuti ndi mantha nthawi zonse. I think that is a low belt. Tisamfike menepo. China imafuna nene kuti inu amene munaluza ku convention mwinaso popanga express kusakhutira kwanu penanso ndi bwino to be very wise. Kundale musamafike pa size yomakhala entitled. Kuti ine sizingatichitikire, ine siningaluze, sizingatani. You never know what happens in politics. Kumakhala okonzeka. Anything can happen. And nthawi zina kuvomereza kwanu kumene kumaonesa kuti you are actually a political guru. Mukavomera graciously and move on. Kwa mukaonesa nthawi zina kuti mukuyankhula mwina zipongwe zambirimbiri malekeraje poti zina zimaonesa kuti mmadzizi wakale. Why didn't you say those things? Awusi anayankhula nkawa zawo. Why didn't you say those things mwina before my elections iwo? Komaliza ndimafuna ndipemphe inu aku UTM.
wina aliyense kana wina kana sana wine ku convention is a member of that party ndipo muwafuna anthu amenewa mukamba opangana zipongwe you're only going to make your party weaker. UTM you need akaliati, UTM you need akabambe, you need akambala, you need amtumbuka, you need these people. Koma mukapangazo mwana utamkaulisau at the end of the day ndale it's a game of numbers. Pamene anthu akuchoka kuti amaikaliati muwapange chiponga akamachoka mutsazonena kuti sachoka okha akhaso ndi constituency yawo imene akuchoka nayo. So please, free advice, sikuti muzagwirizana nthawi zonse but work together as a team. Kuno Malawi timafuna strong opposition. Chifukwa strong opposition imene mathandiza so kuti boma likhale on their toes, making sure kuti ntchito akugwira. Koma opposition mukakhala weak boma limatayirira. Chamwina ndisire pamene izi zikuoneka kuti zidamba nthawi ya Ambuye Yesu izi zamabitireyo izi. Yes. Yudasi adampyopyona Yesu afi kudalibe ma WhatsApp nthawi ndiye kuti ine ninkadeona munthu mpaka nongampange betray zako fekisi. Now we are seeing people betraying each other with their phones. And don't even dare betray me, the two of you. There are some things we discussed. I agree. In the winali yense utakhala kuti wendwe kanyerere ulukanchenche kumakwera makoma mwanthu kuamva zanthu zimene amakamba even zaife ena bwezi tiuyenda ndi mantha alipo ena ndithu amatipangira ziwembo amakhala kumanena tuziwa amakhala kwakuti ana wakuphunzira kwakuti mmakambirana tuziwa kuti kwena mungodikira kuti muzaone kuti tanyula pati ndiye kuti muzajama yaife hefe timaziwa mwamsanga. Yes. Ku UTM pa president pamene panali chidwi cha Tosefu chabwino anamalira ndi atatu Antumbuka akaliati akambala mene angalilire pa atatuwa tisawaletsa namalira samgwira pakama alire ati musiya na alire kulira kwina nkosokoneza ndene maliro kaya koma chidwi changa tidzabwera sura ndipo ndiya kudziwa muda anene ali asisa kuti ukamapita ku chisankho ukangodzimva kuti ine ndesi ngagonje peni yake imakhayo kuti heartbreak ululu wache umatengapo nthawi ulomole sungachirei kuti ululumata usungate koma no because abana ine what I know sindikudziwa kuti akabamba ana akuse chilo strategy what I know ma delegates adapita ndipo before the convention kuliba amene akadandoza ma delegates kuvota amavota alese kumadikirira wina amagwisa chilo ngala kuswa nzake abana andibabe mwayankhula bwino kwambiri yes akaliata adapeza 21 amtumbuka adapeza 20 udala tsogunda ana 21 na 22 na 26 26 yes akabambe 36 even mudajo sira 600 uchi yes adawina bibi yes nimenezo kuti you understand yes. if kana mungu elenga 36 yo ineyo ndi 600 ndiko akumbutsa magezi awa atakulira kwambiri akaliati ndazi zawo amene amazimva so kuti they are more UTM ku convention uja munkanira kuti SKC's legacy beyond 2025 ile ndwa kanapere pati akhalabe atagonja mavere simukwamva yes sina vena aya kuti osadandaula za anthu okufa muzikumveka yonjo yera lina tiyamba kulondola kodi awo wadeje vamangufuna chimenecho eti kodi SKC uja legacy amene alizona kapena pamaso tiona ndipo ife siliza nyengerera tidzalena kuti abambo awa ngodzikonda samakonda SKC awa inu ukuti nangodusako tisakhaliseko komano tadusako kwabwino chifukwa choti kodi ausa kutani tinaona ukuthi naika mbaso tinangoyika mbamo tinaona nali ku global ugent meeting ukuku azimaya dasa kodi iwa zokhala bwanji zilo nali kumbayani azimaya UTM yes akutani timakamba kuti either ausi ayitane akabambe achite congratulate kapena akabambe apemphe kuti nimafuna audience nizayankhule nawo komano ausi pajatu ankaona ngati process yopita ku convention imejayi iya inaliyo. Do you think ausi akuvomereza zotsatira zimene zijazi with that background yoti ankaona ngati kuti pali flouting yama constitution yawo ya UTM? Why I'm saying this because there is a confusion here. Yeah. Kodi honorable
right honorable vice president amene ndi member wa UTM first uzazadatuka. Is he confusing everyone else by remaining quiet? What is happening there? If you were Kabambe, what would you do? Would you fire him? What would you do? Choyamba ndinene kuti kapena angwa chosa usi. You say you are fired. You are confusing us. Nakasipena mundu kakasukuduka mbaya. Taona bena. Yes, ausi tu anazayankhula hapo kuti in the following days akuti abwera poera ndipo azayankhula kuti zachitikazi komanso position yawo When sirikudziwa akuti amayankhula. That's the problem. Ndiye mwina kungopempha kuti ausi the longer you take the bigger the confusion that will happen in UTM. Anthu anakafuna kuti nkhanizi athane nazo ngati chipani, you should move on. So the earlier you come out, the better. Tipempe. You know, reserve my comments until you come out. In fact, as far as akumfeni kuti muyankhula zotani. China Akabambe. Akabambe ayindi ntchito yayikulu to unite a divided party. Zimaoneka ngati kuti iyayi tikapita convention chipanichi tukachikonza. Akuti zimaoneka ngati makampu ndi awiri. Kampu imodzi ndi ausi. Awina kwambiri. Awina pangono. I think wina kwambiri kuja drain up chatima utawi. Audio jepenya kuja. At least ada wabasa ndani. Jani kete. Ndafutikira chipani 2017. Yes. Mpaka na band. Atu 20 chakuti. So Akabambe muli ndi ntchito yayikulu to show leadership pamene chipani chikuoneka kuti chili divided. Pamene anthu ena inunso one of them, I'm sure munkalena kuti apa chipani chathu chikuoneka kuti chili divided sanapite convention, ausi should rise up to the occasion. Aonese leadership. It's the same way sopano. Nthawi yanu yokuti muonese leadership. What you're going to do situkuzira ni mayeso ife tingoona kuti kodi muonesa usogoleri kapena simunaonese. Chabwino. Anthu amulungu tangodusako oyinuyo mudakhala Kabambe. Tidamba mutalika akuyankhula kudina. Akuti my executive power awo akazangoti atenga. Azatenga sipeza pita kulongweza ubwera ku Blantyre. Akabambe sangaisele kuti ase you are fired. Oyana says kuti is reserving his comments. Mpaka na usa abwere. Ina unot. Number one, the fact that Aus had issues in the convention, this man has chula. Aus up to date, the way I'm thinking, he doesn't recognize that confession. I think he doesn't even recognize Akabambe as the president of UTM. Makaniswanga. Ugwama pita ku BICC, kumatsatira anthu. I don't think he's going to stop. He might be enjoying the confusion in the UTM. It could be his strategy. It could be his strategy. How, whether it's good or bad, komano ata kukhala nditu osamamva ora kunena atsogola to UTM muna sanga chose kuna Kabambe. Okay? Comma. I see probably UTM getting angry with him later on. Kurinkulu wotonjeza zora tojoka oka nukaika sajoka oka nukaika so Akabambe atoma ukhabenga ndi membala Akabambe awene kuti ali edi Akabambe ndikubira kuti adzikhabe ndi tobe pa akutani nkulu akutani politically asimaya kuvina kwa so ne asimaya aja ndikwamvesa mukwamvesa bati munthu ukakhala kuboma kumakhala ma resources musadeko inu samabise pano muona ngati amavina ulela asimaya muona ngati asimaya chama choka kwa nsungwi ka kuti basi kupira umene kuja kwa vina kana kakunyamuka mabwerera makhala cholowa ndiye oimvani tu ngakhale ma voice note anthu amakamba pamene pacha kuti kuma kuli ma resources so ine asimaya ndithakuza kuti they may not even be behind ausi always isi mwinaso ndomweonso ukuku amakamenya ya Akabambe kuma chifo chonena kuti pali mwaye wopita kayimbira ndi kuvinira vice president alandira kena kake akagula bonya nkumapita ku nyumba. Such people can do it at all costs. They should never deceive you as a political leader. Ine nene zimene anena mbuyo chabwino ndida abaka recommend kuti Aus ku UTM before even convention people don't want you. If I were you I would move out and begin doing our own things.
if he still wants to remain mundali anthu akumanena kuti yes tikhala ndi vice president opanda chipani ndikuti atuluke ku UTM ko I really don't think panopa kuti Ausi needs mwina UTM I really don't think so politically ali ndi platform china cha vice president chimene nacho chimene akumaenda kupita nacho semuona kanti cha muona kamaenda kanti UTM maybe zimagano zopuma kumene amapitako moti akabambe akukhala penaso ukutenga president wa UTM kuti amafuna atazakhala naso vice president exactly Ausi ndayambira mbali yawo vice president kubakhala libe chipani singasilira izizi so politically nzoteka I'm confused politically nzoteka I'm confused kuchokako kuyamba zawo our anchor is confused now because I'm telling you anthu ena awo dream yawo amafuna kuti ndipite ndikakhale pa chipani chipani cho ndikakhale running mate so I can be vice president we have a vice president Ausi alipompo kazi he doesn't have a party akipata chipani andisakuoneka so kuti yawo help me here ineyo I don't think you know ku UTM kuja atakukhalako I don't even UTM yo komano akamachoka whether you want it or not ayindika kutukena abe kamene amakhulupeza kuti Ausiona bakwa zomveka asonta nawo asazikakamize kukhala ku UTM unfortunately chikondi simakakamiza so Ausi atokhala kuti akuyesesa zanifizi akuyesesa kupereka mautenga mtendere kucha inspire chinyamata ndi zina zoterozo koma ku UTM uko anyamata amataka mayankhula kumachita kuona kuti koma munthu indama muda munthu inde sakumufuna so at the end of the day nawonso ayina kukhala pansi ndikupanga decision koma adziwe zonena kuti udindo umene ali nawo ukutha chaka chamawa chaka chamawa wa vice president udatuwatha chaka chamawa yes kenaka yo unless kupanga kupanga retire siyazikhala vice president for life bas mwayiona mene koma you think right honorable no he can't end here koma iwo adakaliwa chinyamata wamphamvu ndithu I'm sure in terms of political relevance mwinabe afuna pena pake kuti achite contribute zinthu kumaziwa unali vice president munthu unali kale iniyo ndi station manager mafuna malipo musiko a story ndabanya mavoti ndifuna kuona kuti chinthu chako one a story is told the story is told way aso now mene convention mene Ausi ndaji mama kumana auti Ausi nkuti wakuja zake alibe mlandu atapita kale pa ground ineyo I see him ngati if it was dead atakuidzutsa imeneji kuti pena dzapanga zawo kumene philosophy yawoyo ndi anthu amene nawo adzikamvana kutiko kumene asazikakamize uku taona dyera la anthu andale pa nthawi imene aluza ena ndithu anthu amene ali anthu opsa kwambiri aluza zisankho palo sili ena sikuziwa kudali kuti kodi ndale tizizipanga hando bwanji pa nthawi yathu pamene tili mipando chifukwa mipando ija inatu ikutatu even zipali zolamula zili mbwalo mapezeka kuti mabig ena ake kuzipali zolamula pano kumachita kufunsana kuti ali kuti komane nacho nowhere even ena papa anthu afolo amakabisana mpando umodzi wa president akagwa atatu pano anthu akufunsa kuti ma ordinary members alowera kuti zina zimene tikuzimvapo ena akugawana nyama kuti mwina tipite kwakuti chakupeza kwakuti you see greed imene ili mwa anthu andale mwamsa akulako tivomereza apa iyi ya mavutowa yalephereka iyi ya zisankhoyi tisungire next week timalize ndi imene iyi chifukwa choti yes these are big stories sitingangodzi yankhula in a minute or so chisanzo tiphunzire zotani pamene tikupita ku zisankho za kusankha president MP ndi kansala pa zimene zachitika ma convention anthu amaudindo awo anthu olemekezeka agwa ena kusowa chochita panopa sakuziwa kuti political life yawo iyenda bwanji mwamsanga maphangombe nthawi zina tiziziziwa patali bambo ena ake zisankho zakumbuyoko anagulisa nyumba I remember that anagulisa nyumba anthu intero kumudzi atawauza kunena kuti komatu achimwene kunongo moneka kuti akutanzano achi kunoko nde ndi support yaikulu I can pull this ndikugulisa nyumba and the man went into depression anatisiya so pamene tikupita kuchisankho nthawi zina ndi bwino osaziyerekeza
kupikisana pa maudindo onena kuti nyumbu zozonena kuti simungakwanirise ndikuononga ma resources anu wonse. Be careful. Number 2, pamene tikupita ku chisankho, be careful anthu owakhulupirira. Anthuwa amaoneka ngati amakukondani mukakhala kuti mulipo kuseri what they may do against you simungadziwe muthakulira. So umafunika be very strategic, be very tactful. Komanso pa nkhani ya ndale ine ndimanena kuti mukamapanga za ndalezi pena pake muzisiyako room for disappointment, muzisiyako provision. Pena pake ndithu ka provision konena kuti apapa zinthu zitalekhala kuti sizinaende choncho ndi plan B ndipanga mwakuti koma inuyo amene mmangokhala kuti malowa chamutu kuti ineyo basi ndatenga kale monga amene ananenera anzanga nthawi yake anthu amavulala kwambiri. Pomaliza ndimafanana kuti some of the lessons amene tikuona pamene anthu akupita kusogoloko ndikonena kuti delegate ali ngati voter ali ngati Malawi amene chaka cha mawa athauza panga china chilichonse ndipo sapanganika. So trade carefully. Kumakhala bwino ndi anthu abankuku 30 seconds. Chaka cha mawa kaya wendi wa chipandi chanji. Kaya ulimbo ulamula kaya ulikunja amene atapake decide fate yako. Ndi Malawi amene walembetsa ife talembesa tili nazo zathu. Ife tili gulu limene lipange ziganizo. Tilipata ochecha. Kuti iwe tisiyo. Ndubweretsa ulemu. So kaya mazimva kuti mwiti mphamvu za mtundu pa nthawi imeneyo komano mmene amaonera ovota utha mazimva ine ndachita bwino ngati kansala ndaine bwino ngati MP ndaine bwino ngati president. Abwana Malawian by the end of the day apanga decide. So tizisikonsekeretsa zonse osati chimpando ndikachoke pamene iyo amachoka muzachoka inu muna ndi oyamba kukhalapo sinoyamba sinomaliza sikhansala oyamba iweyo padali wena adabwera adapita kumakhala bwino ndi anthu ndi uthenga umene tikupereka pano nthawi yathu yatithera. Akabambe ndino apule exercise your powers. Ngati mukuona mwana winake sakuweruzika try inungonena ali ndi ana ambiri ngati mulinga umaziwa kamaweta mbuzi pamakhala kambuzi kena kovuta umachita kumambenya iwe kambuzi kapita. Exercise your powers. Anzana amapanga kodi ma section tikumaona pa transfers pa transfer appoint him as your presidential advisor. Avepo nde pa msiriziro pa program yathu ya Hot Talent ndithokoze achimwene anga amapang'ombe Layana Chunga komanso ndithokoze amsukuluzi ya Jonathan Nkuko. Inu azachitetezo khalani ndi azipani khalani ndi ma stakeholders mwauze kuti tufuna bata mdziko muno. Zogendana zotemana zilibe gawo mdziko muno. Malawi ndi dziko la mtendere lizapitira kukhala la mtendere. Anthu ochepa asalisokoneze dziko lino chifukwa cha anthu andale samalani. Big brother is watching you. Goodbye. Tikusiyani mukuonera Series Enterprise. Mwakomanonse. At Series Enterprise, the low price event of the year is finally here. Black Friday. Get original products this November 29th with crazy prices.